Reeba Ahindugire neekuhikibwaho Kakoba Institute Rutagarama. Ku oraabe omazire siniya ya kana nari ya mukaaga, reeta makisi oyetungire omwanya ogw'okushomera Rutagarama. N'aba barya Stint Hardware. Omushuubuzi, Niiwe orikwombeka, yegurire ebintu by'omutindo gw'ahaiguru twombekye ebirikuhangaara nk'ebi. Mugyenzi wangye ori aha puroguraamu Reeba Ahindugire aha TV West nakushemererwa munonga kandi nakutangirira kuba wahikireho osiibire kurungi omutebekanisa ndi Betty Komujuni. Puroguramu Reeba Ahindugire netuhikibwaho Barya Hardware. Kandi eizooba eri turi omu mwanya ogwa Kitura omuri Kashongi kandi omu maka g'omwami Kamukama. Naija kuba natugambira ebintu bingi munonga kwonka omuri ebyo n'omuhingi w'amaani rurangaanwa. Reka mwakiire aha puroguramu Tutambure gye omu maisho. Nakushemererwa munonga. Mwebare nanye nabashemererwa kwija kwanyu. Okay nyenda ngu tukumanye gye omu bwijwire, eiziina ryawe omu bwijwire, ekya owanyu omu bwijwire tubone kutambura hamwe. Amaziina nibanyeta Kamukama Yorokamu Ishekindi, Ishekindi n'erya muzeeyi wangye. Ishekindi? Hati iwe nawe ishe n'oha? Tata niwe Ishekindi. Mbwenu ekyaro eki eki murimu egi eshaaha nibaheeta omu Rutooma kandi omu Ruka n'Ekigando egomborora n'Ekitura, Ishaja ni Kashongi erisya eri bataireho. Rubatihaire kandi disiturikiti ni Kiruhura. Mbwenu nigwo mwanya ogu murimu eshaaha egi. So owaanyu henyini ni nkahi? Abazaire baawe abo abu waagamba Ishekindi ni baahi? Muzaire wangye niwe ogwe Gideon Ishekindi, nawe n'omutuuzi w'omuri Tooma kandi nawe ari omuri Kitura, ari omuri Kigando nk'omuruka. Nawe ari omuri Kiruhura disiturikiti. Mbwenu owanyu kuruga kare naaha nihaaha? Abazaire bangye bakafuruka bakafuruka Sheema omuri Bushenyi omuri Nyamufumura Kabwohya abusheri bwa Mishanga niho barugire barikwija kutuura omuri omuri Nyabusozi. Omuka yaanyu orikukura Okakura nkura ki? Enkura ekaba neeshusha ki? Okatunga omurimo omugisha waaza omu ishomero, eby'eishomero torabireebireho, okakura ota enkura yaawe ekaba neeshusha ki? Enkura enkura itwe ku twagiire kukura kwetegyereza twakiri omuri Nyabusozi nimwo twatandikiire kwetegyereza, twashanga muzeeyi akaba akaba aine embuzi zikaba ziri nyingi kandi tukaba twine enju ya rawunda tukaba nituraaramu nazo. Abazaire baitu bakaba bari abahingi munonga, twakurira omu mbeera ezo kandi ku baahikire obwire baagyezaho kutushomesa baagiraho baatandika kugiraho ente nkye nk'obunumi buuha baatandika twatandika kuza omu life egyo ey'okuriisa. Twagumire omwe nituriisa, tuza omu ishomero obundi waashomayo ebiro nka bibiri bishatu n'eby'okuriisa, mbwenu life ekaba ekaba eri egyo twagyezagyezaho twashoma ahabw'okuba omu bunaku obu okushoma omu kukaba kutakakanyire kukaba kutarimu n'amashomero gakaba gari hare kandi ensi eri mbi eri ekishaka twagyezaho. Mbwenu waagyezaho waashomera nkahi? Biki ebi waashomireho? Naagyezaho naashomera Kitura Primary. Kitura Church of Uganda niho nashomiire kandi niho nahikire omu kibiina kya mushanju embeera zikakomaho ahabw'okuba secondary omu bunaku obwe zikaba zitarimu omu zikaba ziri tukaba nitugihurira ngu secondary ekaba eri nka Rutooma kandi ebi eby'okugira ngu oze kuzayo kuraarayo na biiha bikaba bitakubaasika. Ahabw'enki? Ahabw'okuba Nyowe nkaba ndi omwana mukuru w'omwojo, muzeeyi akaba nandeebera kugira ngu ku naakuba ninshoma ngaruke aha ndeeberere ente eyaabaire eri aha n'embuzi omu mbeera nk'ezo ahabw'okuba muzeeyi akabanza abishiki hati niinye naabaire ndi omwana mukuru w'omwojo. Twatuura omu mbeera ezo, ku twahikire obwire abandi abandi barumuna bangye na banyaanyazi abaabaire nibankurataho bo baagyezaho baashomashomaho baaza omu secondary. Kwonka iwe okakoma aha kyamushanju. So ku waaherize oti kushoma ekyamushanju waatandikira nkahi, waatandika kukora ki, life yashusha ki? Ku naaherize kushoma, ku naaherize kuhika aho omu mbeera ezo, naatandika kushuuburaho, nkashuuburaho obunimi, haza nkaba ninshuubura nk'akanimi kamwe, nkaba nitubugura Nyakasharara, ahandi tukaba nitubwiha Kazo. Obu oherize ota ekyamushanju? Mperize ekyamushanju tutambura, tukaba nitutambuza ebigyere ezo ngyendo zoona. Hati ku twahikire obwire obundi ku twabaire tuba nitutambura, obundi nk'ababaire baba baine enimi nyingi, obundi zaataaha nk'omu rushaka ngu yaawe niyo yaataahamu osenseramu, ahabw'okuba iwe oine kamwe nootiina ngu katakaburiramu, obona kusensera omu rushaka kuza kwihayo n'obu etataahiremu bakugira ngu eyaawe niyo yaazamu, oiruka okishenseramu ekibira kureeba ngu otanga ente ezo, akaawe akanimi kamwe katagira kata, kataburiramu. Twakurira omu life egyo kwonka ku naaherize naiza naahika obwire naareeba ngu mpikire kugumizamu nkahinga. Obwe omu kushuubura okareeba hatarimu magoba, ekyashazireho kugira ngu oze omu kuhinga kyo Omu kushuubura amagoba gakaba garimu kwonka nkaba nyine otusente tukye kandi obwire obwe nka muzeeyi ku otarikumugira ngu aguze ente ye ngu akuhe esente oze kushuubura kureka nkaba ningyezaho kuhinga kugira ngu nkayongyerera aha ka capital aku naabaire nyine kureeba ngu naanye naasya ahabw'okuba ku waaba ogyenda oshanga omuntu naagura enimi nka ikumi, enimi munaana, enimi itaano hati iwe noogura emwe, ogura ibiri obwo. Hati okigura emwe ogiguriza obwire burikwingana ki? Ogiguza immediately? Okigura emwe obundi waagiiha nka waagiiha nka Nyakasharara orwakana, orwa oija ogiguza nka Kashongye orwakashatu. Oba ogiriisize wiiki? Ogiriisize nka wiiki. Ogobamu nka zingahi? Oshanga noogobaho obundi obwire obwo okaba oshanga noogobaho nka siringi nka runaana, obundi oshanga noogobaho siringi 12, obundi obu waagoba munonga ogoba 2000. Kwonka kandi oreeba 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 nooyoreka ngu nookora ahabw'okuba okaba oba nooronda akasente aku oine kugira ngu hakaagira ekyayeyongyeraho kugira ngu waafunamu otugoba. Omu mbeera ezo zityo twaguma omwe ku naahikire obwire, okuhinga nangwa naakutamu amaani naatandika kuhinga ebihimba, niyo yaabaire eri bizinesi yangye ahabw'okuba nkaba nimpinga ekintu ekitaine ishaaruura. Nkaba mpinga ku naahikire obwire naashanga ngu tinshomire, tata aine eitaka kandi omwaka ogurikuza kusiiba ninza kupakasa kuhinga okwo aha za Buganda omu mataka g'abandi nyowe kampinge eri eryabaire riri aha. Naahinga, naahingaho munonga ahabw'okuba ninyijuka niinye muntu owaabaire arasharuura enshaho 30 z'ebihimba kandi nzeehingiire omu bunaku obwe. Naatuura omu mbeera ezo naiza naiza naafunaho akasente, naiza naazaho omu kikomera kya Kizinda naagurayo naagurayo emifarasi ebiri ahabw'okureeba ngu ku twabaire tuza nka Sheema omu banyabuzaare nitubyama aha mufarasi itwe tukaba twine itwe tukaba nituraara aha mifarasi yaitu y'obureeya. Kunuya. Kunuya. Kwonka shi waakuza kuruga Kiruhura okaza Kizinda kugura omufarasi, hakaba hatariho endiijo duuka Rubindi, hakaba hatarimu maduuka Mbarara Biiha, ekyakutwire Kizinda hakaba hariho ki ekyabaire kiri special? Ah ok, ekyantwire nka Kizinda nkazayo ngiire omu banyabuzaare naashanga omu kikomera harimu emifarasi kandi ebikomera ebyaitu omu bunaku obwo ebya Kashongi ebi twabaire nituzamu nka Rubindi hakaba hatarimu mifarasi yoona. Kureka okwohura ngu nibagira ngu waaba noronda omufarasi oze Mbarara. Kureka ekyandeteire ekyo kugira ngu nkanye nkiba ngiire omu banyabuzaare tuze omu katare ndeebayo ki? Ndeebayo emifarasi nikyo kya nikyo kyampaririize kugira ngu ku ndaabone esente nze kugura nkahi? Nze kugura Kizinda. Nyowe nkaba ngyenda n'egaari, omufarasi ku naaguguzire ku naagiguzire naiza naaraara omu banyabuzaare naavuga egaari yangye naarugayo naiza. Ogumwe naagubyamira, ogumwe naaguta owa muzeeyi kugira ngu abagyenyi ku baakwiza Nabo babone batungaho ak'okubyamira. babone babone eky'okubyamira. Kwonka shi otakahikire aha aha kugura omufarasi ogwo, waagaba ogizire ngu okatunda eshaho 30 z'ebihimba. Ezo sente zoona ku zaarugiremu waazikozesa ki? Sente ezo ku zaarugiremu, ebihimba omu bunaku obwo naaguraho ekibanza, niinye naabandize kuguraho ekibanza ky'emitwaro 3. Okohire omushingi zingahi? Nkanyihiremu 96,000. Naguraho ekibanza ky'emitwaro 3, naguraho ebi nagambira nk'omufarasi ebi nabaire ninyetenga, natunguukaho nashuubura natandika natandika kushuubura enimi ishatu. Waruga aha nimi emwe? Okay. Nashuuburaho enimi ishatu, natandika kureebuka nk'owagira amaani mbwenu ahabw'okuba nkaba nabwine ah'okubyama. Naaba oine naaba oine capital y'okugura enimi ishatu, ah naareeba embeera zaatandika kuhindahindukaho kandi ku ku naabaire naahika aho ntyo naija naayombekaho enju yangye y'ebishengye bishatu, naaba ow'amaani naagisakaaza enju naagisakaaza ebireere naabikuba, naateeza nkaba nyineho obusente naateeza ekisharara, Ekisharara kukireeta kikaba nikiruga hare kukishakaara ahabw'okuba waaba nooremera ni nk'owaashakaara sembuure. Mazima. Obwo ekisharara okaba okiiha hi? Ekisharara tukaba nitukiiha ahi barikweta omu Bugyemeko. Hariho kuruga nk'aha hariho nihabaasa kuba hariho mayiro nk'ina kuhikaho mbwenu okaba oronda ab'okubishomba abatsigazi oshakaaze ekisharara oremere okitungike aha mutwe gw'ebireere. Hati oreeba ngu waaba ow'amaani ahabw'okuba oine enju esiigire omushenyi n'engaro, oinemu amadirisa gaitu gakozire omu mbaho n'emiingo. Nangwa omu bunaku obwo hakaba hariho omutsigazi munywani wangye nawe yaizire kureeba enju ei nyombekire yandeetera akarangi nasiiga enyigi zangye z'emiingo. Naareeba naaba ow'amaani. Aha, mbwenu hati otandika ogaruka aha kushuubura. Hati ngumizamu. Oshuubura ente ishatu. Ngumizamu nshuubura, ngira ezo ente ishatu, nyija ngiraho nyija ngiraho akaduuka omu senta yaitu egi ey'aha eya Kitura, ntamu munyaanyazi wa nyakwento. Yaacakara. Kihika nkiba ntagiire omu bikomera nahika obwire nvuga egaari ntwara ntwara Kitura omu katare ntwara Rubindi. Ebintu ebi orikuguza omunda? Okay. Kihika nkaha kihika nka Sande ngu mpakinga nkoma ntwara Kitura nkiruga Kitura ntwara Rubindi ngaruka mpotora ngarura omu ngarura omu kaduuka kangye. Okay. Ah omu bwire obwe ensi kurugiirira oku yaabaire eri naanye naareebeka nk'aine amaani ahabw'okuba owaabaire naashuubura omu bunaku obwe ku baabaire bakugira ngu omuntu naashuubura oshusha ngu mbwenu ni nk'oku baakugira ngu hati aine pajero ahabw'okuba omu bunaku obwe omuntu ou baabaire nibeeta omushuubuzi buri omwe weena ku baabaire bagira ngu omuntu naashuubura omuntu ahinduka amureeba bamanya ati lazima ogu naashuubura. Ezo embeera nizo naatamburiiremu aha kushuubura. Ndikuza kutandika puroguraamu ezi ezindi ezi naaba naaza kukutebeza. Yaaha turikuza omu kahuumuro, puroguraamu egi nereeba ahindugire kandi waaheza ota okutwegitaho niinyenda kukushemererwa munonga kandi n'okukumanyisa ngu turi omu area ya Kiruhura omu kyanga ekya Kitura Kashongi. Kwonka twine Barya Hardware kandi obuheereza burungi bw'omutindo omu bintu eby'okwombeka. Reka tuhumureho.